Whānau. Ko Whitireia te maunga, ko Parerunga te awa, ko Raukawa te moana, ko Tainui te waka, ko Takapuwahia te marae, ko Toa Rangatira te whare tupuna, ko Parehaunuku te whare kai, ko Ngāti Toa te iwi. Nō reira, tēnā koutou katoa. Pukana! Nau mai haere mai ki te puna reo o Ngāti Toa. He puna reo hei whakaako i ngā mokopuna i tō rātou Ngāti Toatanga. Anei he kohinga waiata o te iwi hei whakaaturia ki a koutou. Ngā mihi. Te whenua kaha hora. Ladies and gentlemen, please put your hands together for Te Puna Reo o Ngāti Toa Kindergarten! Ladies and gentlemen, if you loved that, please show some love for our babies all the way from Te Puna Reo o Ngāti Toa Kindergarten! Beautiful. Thank you so much. And with that being said, ladies and gentlemen, special announcement to all our staff of the schools and the ECE centres, ECE kindergartens. There is a space upstairs for a tea break. How sweet is that? There is a tea and coffee space upstairs at the, in the theatre room just for you to get your energy up and running to come back to your school kids. Wonderful. All right. Ladies and gentlemen, we are moving on to our next performance for today. I need you all to please show some love, make some noise for Katoa Kindergarten! Mai i ngā karu o Rangituhi e tū rangatira nei ki runga i tōna maunga, ka kitea te rere o ngā wai o Pariroa me te mana o Ngāti Toa Rangatira e whakakaha ana i tēnei whenua. I raro iho i tōna maru ko te Kinikārneta o Kātoa, he wāhi e rere ai te wairua o te ao Māori i roto i ngā mahi katoa. Mā ngā pūrākau, ngā waiata, ngā pepeha me te whanaungatanga, ka tipu ngā mokopuna hei tangata pakari i tō rātou tuakiri. E ū ana mātou ki tō mātou moemoeā. Mā te kotahitanga o ngā whānau, ngā kaiako me ngā mokopuna, ka puawai te whenua, ka puawai te tangata, Ka puāwai anō hoki te oranga mō ngā rā kei te haere mai. Tēnā koutou katoa. We are proud to be a kindergarten that upholds te ao Māori throughout our everyday programme. Our kapa haka bracket today reflects our commitment to nurturing tamariki who are strong in their identity, language, culture and sense of belonging. At Katoa, we honour the partnership we share with our Pasifika whānau. Through waiata, pūrākau, tikanga and whanaungatanga, we embrace the vision of Mokopuna Tū, Mokopuna Ora, tamariki who stand tall, thrive and flourish as confident learners. Today you will hear our mokopuna share our moemoeā, the philosophy that guides our learning journey. This philosophy reflects our aspiration that every child grows with confidence, curiosity, aroha and respect for themselves and others. It is a philosophy grounded in whanaungatanga, manaakitanga and the belief that learning happens through meaningful relationships. Ko au te awa, ko te awa ko au. I am the river and the river is me. This whakatauki reminds us that our identity, culture and whakapapa are forever a part of who we are. Finally, we would like to acknowledge our incredible mokopuna, our supportive whānau and ainga, and our dedicated kaiako whose aroha and commitment to make this journey possible. Homai te pakipaki for Katoa Kindergarten! Kope, i raro, kope. Ka oho. Ko te wairua ka whakaara te tinana, te aroha ki te aroha, ka kā te awa. Te wairua! Beautiful. Thank you so much, champions of Te Kiwa Nui Festival. All right, up next, ladies and gentlemen, please put your hands together once again for Aonga Mata E Whakasa Porirua. Faafetai lava mo le avanoa, ia ou te faatalofa atu i lenei itula o le taeao. Ia o le aoga amata lenei a EFKS Porirua mai Waihimo, lea o le a ao atu e faafiafia i le tikeua nui mo lenei tausaga o le 2026. E matou te faafetai ma momoli ai foi le viiga ona ua matou maua lenei avanoa matagofie matou te faafiafia ai i le tikiua nui o le 2026, ae ou te talitonu foi o le fanau ua matuā maua lava le fiafia ma le toa i le faafiafiaina o matua i lenei tausaga. Faafetai, faafetai lava mo le avanoa. Say my darling tofa oe Tini leo tiele ngalo e Le ngalo la wa mea Ladies and gentlemen, put your hands together for Aonga Mata E Whakasa Porirua! ese lava Savali ko tangata tulo tulo lava Mana o i se mea wha mole mole lava A e talia ina se mea ma se tangata Wha a mea mea wha whetai lava O tuia maanga sa moile a matama Ai loa ai lava le Samoa moni lava Shoo, shoo, shoo! Hey, hey! Hey, hey! Mili, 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 mili. Patia, patia. Ai le toa! Ai le toa! Please put your hands together for Aonga Mata, e whakasa polilua. Bye, Mommy. Bye. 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 Whaftaitele lava o ngā mate whakasa. Ladies and gentlemen, please continue clapping. Please make some noise for Nuanua Kindergarten. Talofa lava manali, we are proud to be from Nuanua Kindergarten. The theme today is I Walk with Nakato. We are dressed in our beautiful clothes from the cultural at home. We celebrate who we are and we come lava. Once again, ladies and gentlemen, please make some noise for Noa Noa Kindergarten! can do all things through Christ who strengthens me. All right, ladies and gentlemen, make some noise and show some love for Noa Noa Kindergarten! Amazing, amazing. How are we doing this morning, Te Kiwanui? How are we doing today, Porirua? All right, just a reminder, teachers, there's a room for you upstairs in the theatre to enjoy and watch the show in the room as well. To all our family and friends, please put your hands together for our next group, Toru Whetū Kindergarten! For everybody. Ora, kia orana. Kalafalahiati. Welcome to Toru Whetū Kindergarten! Kia orana, whakalofalahi atu, talofa lava, kia ora and warm Pacific greetings everyone. It is our privilege to represent Toru Whetū Kindergarten once again at Te Kiwa Nui. Nestled in the heart of Cannons Creek, Porirua, Toru Whetū means three stars, celebrating the rich cultures of the Cook Islands, Niue and Tuvalu, while warmly welcoming children and families from all backgrounds. We believe every child shines brightly when they know who they are, where they come from, and that they are deeply loved. Our learning is grounded in Pacific values of love, respect, service, belonging, family, and community through storytelling, music, dance, language, faith, and cultural traditions. We nurture confident learners who are proud of their heritage and respectful of others. Today, part of our performance reflects our whetū taonga. We believe it is our Pacific way of understanding how children learn and grow through the honu, turtle, whai, stingray, papaka, coconut crab, and amukura, tropical bird. We nurture qualities of confidence, resilience, protection, belonging, and leadership in our tamariki as they journey through life. Today, we are honoured to stand alongside our Pacific communities at Te Kiwa Nui, celebrating the richness of our cultures and passing these treasured traditions on to the next generation. We hope you enjoy our performance as our tamariki proudly share a small piece of who they are and the cultures they carry in their hearts. Whakauelahi, whakawhitai lasi, mei takimata. Porirua, make some noise one more time for Toru Whetū Kindergarten! Ladies and gentlemen, Porirua, please again put your hands together for Toru and Two Kindergarten. All right, ladies and gentlemen, we are now to the final school for session one. To close us up for this morning, please put your hands together for our next group, Ngāti Toa School. Kia ora, ko Armani tuku ingoa, no Hamoa ahau. Kia ora, ko Kea tuku ingoa, no Ngāti Toa ahau. And we are your 2026 Kapa Haka leaders for Te Kura o Ngāti Toa. We'd like to give a big mihi to our tutor Whaihetira for all her hard mahi and mātauranga. And to our rōpū, we hope you guys can put in all the hard work and effort you guys have put in through these last two terms into action at this year's Te Kiwa Nui. Ngāti Toa pukana! Ladies and gentlemen, please put your hands together for Ngāti Toa School. Ope, ki raro, kia uri. Te reo manawa, taki o Ngāti, toa rangatira e. Kia mōhio ai ngā uri, Ladies and gentlemen, please put your hands together one more time for Ngāti Toa School. Ladies and gentlemen, uh, lights will now come on. And for those who have purchased session one tickets only, I'm sad to say, but our journey with you ends this morning. If you would like to stay longer, please purchase another session ticket or get an all day pass either at the front or online. But until we see you again, God bless you all. If you've got an all day session ticket and then you're in the VIP, we're in for a good day today. Uh, and so our session two begins at 11.15. So please, everyone be in before session two starts. We will see you then. Let's go.